Tara, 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 tara. G, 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 G. Bilang CD ah. May spin ako yan. Putang ina mo. Naka-high graphics pa pala ako. Give ups ka dito, madam. Sa ka, baby? Ayun pala. Nandyan pala ka. Kita na kita. Accept. Give ups kayo dito. Lipin nyo, pre, ah. Pasok agad tayo. Sa kabila ko, kartagin natin. Tara, ready. CS repeat, tara, ready combo. Up. Ready, one. Up. Wala na. Apakar. Apakar. Dito lang, sahar lang. Okay, nag-ESPN pa lang sila, base. Dito lang. May whiskey already chain. Up. Ready, one. Okay, dito lang, ready, one. Up. Yung echo. Ready, combo. Dito lang. Okay, dito lang. Okay, dito lang. Konti kalaban, no? Ready. Chain. Up. Trust. Tara, apaka. Ready, one. Up. Yung arrow. Ready. Pasok. Pasok. Tara, enemies agad, boy. Tago tayo. Tago muna tayo, bes. Mabibigay kayo dyan. Tara. Mamaya na kayo mag-buff, bes. Wala pang kalaban tayo na una pumasok, eh. File nga tayo, pre. Tara, pa-file tayo. Tignan ko bababa yung Nimrod. Baka kukunin nila yung seat, eh. Maka pre-hit tayo doon. Okay. Sunod lang, file, ah. Okay, makro ko lang, bes. Makro ko lang. Okay, dito lang. Remix tayo dito. Si baby, nasa dulo. Wait nga, wala yata siyang SU. Wala nga itong SU. Bag, hindi, wala siyang MH. Wait lang, nandiyan JL. Wait lang. Makro ko lang. Nandiyan ni Nimrod, boy. Ay, KS. Diyan pumasok, KS. Ang dami. Wala pang clashing, boy. Late lot, di makapag-login, boy. Pare-parehas ng ano, eh. Tara, para tayo. Okay, dito lang. Wala pa commander yata yung chaos, eh. Okay, dito lang, bes. Dito lang. Dami ng chaos. Itang ina, gago. Wala sa kalahati yung mga kalaban, oh. Tara, pay tayo, pre. Tara. Continue, bro, pre. Kaya natin busin to. 3 party, 4 na party lang to, eh. Gago, nagpa-mid. Okay lang. Pay tayo. Wala pa kalaban, bro. Wala pa kalaban. Nasa mid sila nagka-clashing. Okay, dito lang, ah. Wala pa pumapasok, bes. Wala pa pumapasok. Ano yun, dinadrop mo, Gok. Makara, tara pa mid nga tayo, pre. Makara. Baba mid. Ito, ready, change. Up. Nice one. Makro. Pail, balik. Okay, dito lang. Hindi makapatay STG dun, bis. Okay, dito lang. Tara, bababa tayo, pre. Bababa tayo. Tuntutin natin to sa mid, ah. Skating, ah. Tara, makro, pre. Makro. Mag-unlian yata sila. Dito lang, baba lang muna, pre. Alam mo nang ano. Atang ino, magpapain sila, bis.
Torrent. Patay mo na yun, patay nyo na yun, patay nyo na yun, patay nyo. Tara, makro. Emit muna tayo, bes. Emit muna tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Ready, slow. Slow, up. Ready, 1, up. Okay, atras after 1 na. Atras na. Atras na, nandiyan na chaos boy. Atras na, bes. Nandiyan na chaos. Huwag kayo magpahuli para hindi makita kung nasan tayo. Tara, balik, makro. Angat tayo. Dito lang sa taas. Tara, papar tayo, pre. Papar tayo. Nasa akin yung marad. Tara. Kaya natin to, eh. Tara, dali. R. Okay, pakapal dito. Remix tayo, ah. Light speed na rin, ah. Ennis na, remix na. Tara, 3 to, tara, baba. Baba. Ready, slow. Slow, up. Atras. Go. Atras. Okay, takbo lang. Si baby, overextend. Okay, takbo lang, pre. Abuling kay lahat yan. Takbo lang. Baby, wag ka sumabay pag susundot kami para hindi ka maiiwan. Mabagal talaga tumakbo, Epes. Wag ka sumabay sa harap. Dito lang. Para hindi ka maiiwan pag bumalik. Heater lang. Wait lang. Tara, pamid tayo, bes. Ay, dito lang. Nasa baba, oh. Ayun, already chain up. At atras, ah. Atras. Nag-aabangan sila, pre. Tara, 3. Tara. Tuloy. Dito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Oh, pamid na. Diretso mid na. Ready, slow. Up. Diretso mid na. May ikutan kayo dyan. Dito lang. Kabila. Maipit kayo dyan, boy. Kabila. May Nimrod, boy. Tara. Remis tayo dito. Tara. Sundutin natin to. Balik. Emis mo, madam. Tara, 3 to. Balik. Ready, slow. Tara. Hawak slow, ah. Ready, slow. Up. Atras after slow, ah. Atras. Atras na. Kuha natin yung boy. Balik. Pail, boy. Balik, pail. Pail tayo. Apakail, baby. Tara, 3. Pasok kayo, la. Dito lang muna. Pre. Dito lang muna. Wait lang. Wala. Nasa Arbis. Dito lang. MH muna tayo. Kaya ba, MH ka na rin dyan, baby. Yung tiperi sarili mo. Tara, baba tayo. Silip tayo. Ay, mag-MH si baby sa sarili niya. Ito, chain up. Pag mong tipirin sarili mo, baby, pag-aabol ka sa amin, mag-MH mo rin sarili mo. Tara, angat. Nag-aabolan lang sila, eh. Dito lang muna. Yung grind next, oh. Patay mo. Ayun, nasa kabila, ready chain. Up. Makro. May kesa sa baba, ah. Makro lang muna, pre. Makro lang muna, ready. 1 up. Ayun. Makro lang, ready chain. Up. Wag. Dito lang. Tang ina mo, wala tayong pagkain, ah. Tara, baba na. Bana, ayun kay Deco, ready combo. Up. Ang ina mo, ready chain up. Pabiyo ko, bis. Atras na, wag na harap na yun, boy. Atras na, makro ko lang ahat, ah. Sayang. Ang ina, wala pumasok sa combo natin kay Dick, gago. Sabihin naman. Sayang. Tang ina mo, patay sana si gago, no. Dito lang, mag-andi. Tara, 3, 2, 1, tara, balik. Ready, slow. Ready, slow. Ito, slow. Up. Okay, dabaw. Atras na. Doon na lang sa pinanggalingan, ha. Ang lalim mo, baby. Okay, takbo lang. Lalim nyo, bis. Okay, takbo nyo lang. Di ka abot niyan. Rest nyo sa Raging. Go, wag ka magre-revive, ba? Aray mo. Dito lang. Okay, mangkakat lang tayo, bis. O, tara ba? Angat pa, par tayo, pre. Angat, pa, par tayo, bilis. Dali, par tayo. Up, balik dito, balik. Ito na yung Nimrod nakapak pala. Ay, yung grind, oh. Patayin nyo. Free kill. Dito lang, ha. Kakatin natin tong, ano, ha.
Wala namang nakabihis sa atin, no? Tara, 3, 2, tara portal. Tara portal. Ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Ano, maray si mga kayo. Okay, pwede kayo mga reso ha. Pwede kayo mag-reso ha. Pwede mga reso. Reson kagad. Yun lang. Gago, hindi maubos. Wala na. Matay pa kayo. Gago, naubos pa sila nun. Kaya, pakara, boy. Pakara, okay lang yan. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok, Yeah. Tara, bante na. Kanan. Ina talagang to ni... Sabi ko, STG habulin eh. Ina to ni Anton eh. Nakakara lang, boy. Nakakara lang. Okay, box lang tayo. Hintayin ka lang makarating yung chaos, boy. Ito lang. Ay, wala na. Nakangat na. Tara, sundan na. Ready, slow. Up. Atras na. Gago ko ni Nixie. Makaro, atras na. Go! Masyado ko overextend. Tang ina, atras na nga eh. Tara, papel tayo, boy. Gago, advance yung command ko, pre. Yung galaw nyo late. To, patayin nyo yung grind to. Makro lang. Tara, papamit tayo, pre. Tara. Cut to, boy, ah. Stay kayo dito, base. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Kaliwa. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tapa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Atras na. Ready. Makro. Angat dito, boy. Angat. Sayang. Okay, angat lang. Wala na. Tara, file tayo. Balik. Emit muna. Pa-emit. Tara. Okay, tayo, pre. Kabila. Eh, dito lang, gagi. Hindi makapatay yung bis. Yung SPG doon. Namamatay siya. Dito lang, nandito ulit Nimrod, Cut to, pre, Wag nyo silipin, Wag nyo muna silipin, pre. Hindi pa gagalaw yan. Nag-iintayan yung mga yan, eh. Press, Tara, 3, 2, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Atras na. Wala na mga FPS yan. Dito lang sa macro ko. Walang angat. Walang mga FPS yan, boy. Dito lang. Tara, angat na tayo. Nakawala na yan. Tara, pamit tayo. Pamit. Macro, tara, ready, slow. Nag-aabang ulit to, pre. Ready, slow. Wala na. Hop, balik. Dali, balik. May ipit tayo ng Reapers, boy. Macro, kabila kagad, Kabila kagad. Kabila lang. Tara. Tundot tayo dito, sa ila. Tara, 3, 2, tara, baba. Awak slow. Isa lang, Ready, slow. Up. Atras. Ganda ng gilid nila. Wag na. Macro. Tara, para tayo, pre. Ito yung grind, patayin nyo. Tara, par tayo. Mangkakat lang tayo, boy. Wala yung mga pagkain natin, eh. Ina mo, nakarami SPG din, dito lang. Sabay-sabayan sila. Malayo kayo sa. Makro ko lang, Tara, makro ko lang. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. First target, Ready. Atras. Tapa. Makro, wag na. Nandiyan na kayo sa boys, nagasaan na sa medium burat. Dito lang. Okay, dito lang. Makro nga, tara. Papail tayo, pre. Papail tayo. Patayin nyo yan.
Okay, makro lang. LS pitik second na miss best. Tara, 3, 2, tara, pamid. Pamid na. Pamid na, dali. Abot to, kakapasok lang na ito. Dali, pakapal dito. Sabay-sabay tayo, 3, 2, 1, tara, baba. Baba, ayun o, ready. Combo, up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Isa pa, IC ha. After chain ha, IC, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, isa pa, Maki. Makro ko lang, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Isa pa, wag na ubusin. Makro na, okay na yan. Tanga na, winalis na natin, pre. Okay na yan. Mukha na silang tanga doon. LS na kayo, bes. LS na kayo. Dali, maipit tayo. Wait lang. Tara, papail tayo, pre. Papail tayo. Okay, makro lang. Kabila. Dito lang, ha. Wait lang, pre. Tara, papar tayo, pre. Papar tayo. Okay, makro lang. Ito, patay mo na tumaki, oh. Makro. Reso mo, Nix. Para ano? Yung agawan si Nix yung reso. Para may reso siya. Dito lang, pre, ha. Dito lang. Nakaapak pa lang, bes, ha. Kalma lang tayo. Naka-BA kayo, ah. Wait lang, pre. Dito lang. Hindi pa papasok. Dito lang lahat. Makro ko, ha. Dikit. 3, 2, tara, baba. Ready, slow. Putang ina mo. Nunahan tayo. Slow, up. Ready, combo. Up. Okay, busin na natin. Sabay tayo. Ready, 1. Up. Oh, makro. Okay na yun. Makiklibang pa kayo dyan, boy. Matchamba pa kayo. Balik. Baka maipit tayo. Lag ka, Gok. Parang lag ka. Ay, hindi ka na sumabay. Dami, no? Makro. Oo, gagi. Hindi ka rin makakaabot kasi. Okay lang yun. Ito yung grind, oh. Double na yan, Liz. Makro, iyak na naman yan. Okay na mo, Maki. Iyakin mo na naman. Malap yung pangalan mo. 8 lang, ha. 8. Makro lang, ha. Dali, baba tayo 3 ito na baba. Ready, slow. Up. Purat lang, ha. Ready, combo. Up. Tras after combo. Atras. Sa pa. Makro ko. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Atras na. May kaya sa atras. Gago, namatay si Maki sa likod. Ready, combo. Namatay si Maki sa likod. Makro. May kasama pa ako dito. Makro nga, spag. Tara. Dito, ready, combo. Up. Wala na. Ina mo na, doon yung KO, sayang. Saka Nix. Apakar. Apak mid tayo, apak mid. Mabilisan lang, ha, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, game. Up. Ready, low. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Bumugi, bis. Atras na. Labas na. Okay na yan. Labas na. Apakar. Apakar, dali. 3, 2, 1, pasok. Labas tayo. Labas, apakil. Oh, dito portal lang, ha. 3, 2, 1, pasok. 8, 7. Tago kayo sa kanila, 6, 5, 4, 3, 2, kalat. 1, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, I see, isa pa, ready, combo. Up.
Ready. At labas na pag combo. Labas na. Hello. Sarap. Ray. Labas na. Apakar, bes. Apakar. Dali. 3, 2, 1, pasok. Pasok. MH agad ah. BBA tayo ng may-may. MH agad. Tatakbo. Kanan sa taas muna. Kanan sa taas, pre. Kanan sa taas. Okay, wait lang. Dito lang. Hintayin natin. May naiwan. Si baby. Naiwan si baby. Ano? Oh, liligaw. Mitsa mo sarili mo, baby. Huwag mong tipirin. Tara, galaw tayo. Tara. Huwag mong tipirin sarili mo, FSK. Ito, patayin mo akin. Igag, nababaliw. Okay, dito lang. LS lang. May MS pa tayo, second MS. Tara, pitik. 3, 2, tara baba. Portal. Ay, wag. Makikliban tayo dyan, pre. Wag. Dito lang. Wait lang, ah. Wait lang, pre. Dito lang. Sige, dito lang. Eh, nakapak sila ele. Wait lang, pre. Aanlihan sila doon. Sundutin natin likod. Lang, may Nimrod yata sa kaliwa natin, pre. Oh, wala. Tara, bababa tayo, ha. 3, 2, 1. Tara, sundot. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Atras na, Maki. Gagi. Ito pa. Tara, spag. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ito pa. Burat pa. Gilid, ready, combo. Up. Ay, sayang. Ina. Hindi ko napansin, base. Sinilip ko, nawala yung matras. Kala ko nagpamid, eh. Inabol yung burat. Bumalik pala. Umatras, eh. Kala ko nagpamid, eh. Apak mid. Apakar. Wait natin si baby. Namatay. Board ka. Gamit ka board, baby. 3, 2, 1, tara, pasok. Spark ba board niyan? Tara. Nasa likod ako. Nasa una na kagad kayo, ah. Makaramay. Dito lang muna. Okay. Wait lang. Tara, papail tayo. Papail tayo. Ito yung grind, oh. Okay, macro lang. Okay, macro lang. Oh, ina mo, sa mid na naman pumasok yung tanga. Bakit natulog ka? Ito. Wait lang, ha. Walang lalabas para di pa BA. Tara, biglay natin. Tara, 3 na baba. Baba. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. IC. Isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Hindi ako nakatalon, Maki. Sige, takas mo na kung kaya. Takas mo na, Maki. Takas mo na. Papatay ka sa dipota. Papatay. Tangina mo, sayang. Gago, naubos pa yun, boy. Ilan lang natira doon? Apak tayo. Apak. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, MS agad, isa. Isa. Wala. Tara, galaw. Sa iPad mo. Okay, angat lang. Sa taas lang. Yung burat, ha. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC, ha. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Yung isa pa, ready, combo. Up. Nakatatalong dyan. Dalawa na kayo. Ito pa, ready, slow. Up.
Ready, 1, up. Atras na, atras konti boy. LS kayo. Tara, 3, 2, tara, portal, ready, combo. Up. Ready, 1, up. Ready, change. Up. Okay, atras na, after change. Atras na, yan yun na, isa na yan. Para dyan ulit papasok. Makro. Okay, dito lang. Dito lang muna sa taas. Sa taas lang. Easy, wait lang. Cool down sa akin. Si baby, wala ding easy, wala ding gift of life. Beto box nyo? LS na lahat LS lahat. Tara, silip tayo portal. 3. Wag muna. Anlian sila. Pwede pagsabay-sabay to. Nimrod lang to. Tsaka burat 3 to. Tara baba. Ready. Low. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Atras konti, Maki. Atras konti. Isa pa. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Atras, Maki. Atras muna, Maki. Tangin na. Sinakala ko ng BA, Okay. Tara, Maki. Boy ako, nagpakamatay ka na. Sorry, nareso ka ni Nixie, base. Okay lang yan. Tara, bitaw tayo. Nareso ka ni Nixie. Okay lang yan. Okay lang yan. Dibota tayo. Ano yan? Buksan mo Wait lang, best SP muna kayo sa labas. Para di kayo mamatay. SP kayo. Apak L. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, dito lang CS rebeat lang, wala magla-light speed Combo lang tayo dito, lalabas tayo 3, 2, 1, ready, combo. Up. Ready, 1, up. Labas na. Okay na, nakakuha na si Maki dun. May namatay dun. Apak L. Dali. May emit 3, 2, 1, tara, pasok. Emit. Baka batado. Emit, takbo tayo, pre. Papunta na sa atin, bis. Delay. Shit. Gogo, CD lahat. Kaliwa. Nangat kagad, boy. Ino mo, tatlong epis natin, Dito lang. Tara, 3 to, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Makro. Okay na yan, makro. Balik, pinanggalingan, boys. Balik. Baby, balik na. Miss tayo, bis. Tara, papamid tayo. Okay, hawak slow. Okay, dito lang muna. Tignan ko lang kung baka malikuran tayo. Tara, babalik tayo, pre, 3 ito, balik tayo. Baba na to, best, hanggang portal, hawak slow. Baba. Ready, slow, up. Ayun, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Balik na. Kaliwa sa taas. Ito, Bakyo. Tayo mo. Gogo sa akin sumunod. Oy, ba't sa akin kayo? Ba't sa akin kayo nasunod? Papay-MMR din kayo, Wait lang, dito lang ulit, pre. Tara, balik tayo. Kapamid tayo, des. Up, wag, balik. Atras konti. Tara, 3, 2, tara, sunod tayo dito, ready, slow, up. Wag na. Tuloy, boy, akitin kayo niyan. Balik. Sige, takbo lang, Sige, takbo lang. Takbo lang, gago, dami. Nakaharap ka agad, boy. Galit. Tara, papar tayo, boy. Diretso na tayo, R. Des. May pagkain dito.
Pagkain dito sa R. Makro. Putang ina mo, pumasok. Kaya tara, 3. Sundot natin ha, 3. 2, tara, ready, slow. Slow, up. Atras na, after niya na. Atras na. Sige, hindi tayo habulin niya nila, ano, boys. Hindi tayo habulin niya nila, Anton. Tawin na, kausap ko kanina yun. Dito lang. Makro. Tinatanong niya, best kung kaya pa daw habulin yung Archer. Sabi ko, kung habulin yung STG, kaya yan. Kaso hindi nila mahabol eh. Di daw siya commander eh. Makro lang, best. Sunod natin to, 3, 2, tara baba. Ready, slow. Slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, takas mga kaya siya pa. Ready, combo. Up. Wala ka na kasing base. Wala ka na kasing. Sige. Kaya pa yan. Malalambot lang yan eh. Okay, labas mo na lang pag ano. Langanin. Labas mo na lang. Okay. Revive. Sayang yun. Mali. Pakar. Labas lagok. SP nga muna tayo lahat, bes. SP nga muna. Para di tayo mamatay dyan. Okay, apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, M8. Tara, bante tayo, bes. Okay, abante na. Huwag na kayo magdalawang buff dyan, bes. Para hindi kayo mahabol. Pabalikan ko na lang yan. Buff muna tayo. Okay, buff muna tayo. Dito, dali, easy ko kayo. Keep up life ka, baby. Balik tayo. 3, 2, tara, balik. Ready, slow. Wag. Wala. Kapapasok lang yan, boy. Mabibigay lang kayo yan. Wag. Mabibigay lang kayo yan. May makro ko lang. Dito lang, ha. Dito lang. Papunta na rin chaos dyan. Wait lang. Tara, sunod natin. Isa lang, ha. Tara. Wag. Nakatakas na, boy. Maipit tayo, boy. Makro. Gago, patay. Papatayin kayo niyan, base. Makro. Mawawanit kayo niyan, boy. Huwag kayo may pag-arutan dyan. Maiklibang kami. Wanit kami niyan, base. Plus 9 yan. Makro. Fail. Pag pumasok, naka-active pa naman yan. Flashing eh. Dito lang. Bilis, remis tayo dito. Elis na rin kayo, boy. Tara, 3, 2, tara, baba. Ready, slow. Portal, ha. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Okay. Ito pa, ready, slow. Up. Yung RNY, boy. Huwag niyo ipitin. Makro. Yan yun na yung isa. Makro. Eleanor. Bobo naman na scouter niyo. Walang pambox. Tara, patay natin. Tara, ready, chain. Chain up. Bobo naman yung scouter niyo. Walang pambox. Bigyan niyo, boy. Dito lang. Nasa mid chaos. R. Wait lang, pre. Huwag niyo silipin, ha. Wait lang. Tara, baba tayo, portal, ha. 3, 2, tara, baba tayo. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras muna. Magbibigay kayo. Mabalik tayo, ha. 3, 2, 1, tara, balik. Ready, slow. Up. Nasa likod yung kita mo, la. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Makro. Balik na. Pinanggalingan, boy. Marami na yan. Balik na pinanggalingan. Gago, inarot ni Madabilda sila, ano. Gago. Naiuna. Gago, ang dami yan. Takbo. Madami yan. Gago, wala tayo, mates. Yun lang. Baby. Nabaliw si baby. Hindi nakapasok. Wala kaming emit, baby. Wala. Rest mo si Madamilda. Dali. Kaya mo lang. Tara, papar tayo, bis. Papar tayo. Okay na yan. Naisip ko na yan. Tara. Elis lang dito, boy. Elis lang. Papamit tayo, pre. Papamit tayo.
Gago, wait lang. May birador dyan. Marami dyan eh. Huwag na. Balik. May ipit tayo, boy. Dito lang. Tara, papail ulit ang burat eh. Emit na dito. Tara, dito na papail. Matulog ni Jero po. Papail tayo. Wait lang. Dito lang. Tara, papar tayo, pre. Babalik. Lumipat yung mga tanga. Okay, dito lang. Okay, diretso lang. Dito lang. Emits tayo, Emits ha. Huwag kang didikit sa akin, Maki ha. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Portal. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Sayang. Naka-BA kasi ako, bis. Tangina mo, nandun na pala yung burat. Dat pala inantay ko muna. Yeah, apak L tayo. Apak L. Apak mid. Portal lang ha. 3, 2, 1, tara pasok. Taguan nyo sila ha. 8. Gago, may KO. 7. Sige, dito lang. Lalabas tayo ha. 3, 2, 1, tara labas. Labas. Apak mid. Apak mid ulit. Ngayon, apak lang. Apak L. Apak L. 3, 2, 1, tara pasok. Okay, tara galaw. Galaw. Okay. Okay, dito lang muna. Babak muna dito. Dito lang. Oh, trip. Naliligaw ka, baby. Ano ba, may nakikita ka bang di ko nakikita? Naliligaw ka. Wait lang ah. Wala pa papasok. Tara nga, Cross. Para tayo. Ito yung Jess yung patayin nyo. Reso mo rin yun. Reso mo, Nix. Ano may reso ka? Hindi makaro. Dito lang. Oh, gago. Pinatay ng burat yung STG. Gago. Tara, balik, El. Mabilisan lang, pre. Balik. Takbo lang. Diretso na to, ha. Okay, diretso na to. Ito yung chest, oh. Combine mo makin. Combine mo muna to. Combine mo muna yan. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Portal, slow. Nawala. Baba tayo, bes. Baba tayo. Makro lang, baba lang. Tara, wait lang ah. Tara, makro ka. Wala. Babalik. Ay, hindi. Wait lang. Ano? Iba sila ng makro ka. Makro ka. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Portal na. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Portal sagad nyo. Ready, 1. Up. Ready. Chain, up. Yung sing, oh. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Yung redeem. Apa, ready, combo. Up. Ready. Up. Tara, labas tayo, bay. Labas. Gago, nandito na pala yung main nila, pre. Labas. Di ko napansin. Di ko nakita yun. Nandun na pala yun. Apak. Apakel. Apakel. 3, 2, 1, pasok. Ay, gago, lumabas. Inaantay ko kasi si Spag. Pasok, bis. Pasok.
Ah. Karang, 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 karang. Karang, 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 karang. Karang, ba't nandiyan yung mga yan? Ito yung Diyos, oh. Patayin mo muna ito mga kayo. Dala mo na, bes. Buff tayo. Wala pa kaming buff. Tingnan ko lang kung nasa kalaban. Tara, papar tayo. 3, 2, tara, papar. Emit na muna, boy. Emit na muna si Madam Hilda, bes. Okay. Tara, pitik. Tara, papar tayo. Dala mo na. Gago, lumipat naman ng mga ulaga. Tama, makro, balik. Ito, burat to. Burat tsaka berador. Diretso na, bis, ah. Okay, combine mo muna ito, Maki. Ayun, araw suit ko para bot. Makro. Pakapal. Elis kayo, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Ayun, oh. Slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Makro. Gusto yata. Makro. Dito lang. Ito lang, ah. Lilipat. Wait lang. Tignan ko lilipat. Tara, par tayo. Tara, Elis nga kaya. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Ayun, already slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Baba. Chain up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wala na. Balik. Ito lang. Okay, nahanap ko pa yung kalaban doon. Ay, napatay natin. Tara, ready, chain. Up. Sige na, Maki. Balik na. Ayan. Nareso na naman. Wait lang pa, portal tayo. 3, 2, 1, tara, portal. Ready, slow. Wait lang, nak. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Balik na. Chain. Up. Nakaroon. Ito lang. Sige, dito lang. Hindi naman magkalat, anak. Dito ako kumain. Dito lang. Para madaling wala. Iisa pa yung mga yan. Siyempre, isa pa yan. Nice one, Birador. Wait lang, ha. Wag mo na. Hindi sila sabay-sabay, pre. Tara, baba tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Portal, ha. Slow. Up. Ready. Wala na. Lalabas yan. Balik na muna, bes. Lalabas yan. Balik na. Iwanan nyo yung mababagal bumalik. Ito lang. Mabibigay kayo ng borot dyan, eh. Tara, borot to lang uling pumasok dyan. 3, 2, tara, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Talikod. Ready. Combo. Up. Ready. Makro, mga tanga. Makro, ubos na naman ng mga tangang guild. Okay, dito lang. Siyempre, isa yan. Hindi pwedeng hindi yan babawi. Makukulit yan, eh. Sabali nang walang utak. Basta't di tayo susuko. Tara, pail tayo, bes. Pail tayo. Lumipat. Anak, huwag mo naman patungan yung iPad mo. Baka mabasag. Huwag mong ganunin. Ito yung Damianski, oh. Ito, ready, chain. Up. Tara, dad. Patay natin. Ready, combo. Up. Okay, combo mo, Maki. Yan. Dito lang. Emit tayo, ah. Dali. 3, portal. 3, 2, portal. Ready, slow.
Slow. Up. Atras ha. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras ha. Atras. Atras. After 1. Atras na muna. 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 Makro ko. Makro ko. Makro ko. Makro ko. Makro ko lang. Okay. Babalikan natin yan. Tara. 3, 2, tara balik. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Makita ko. Sa pa. Ready. Combo. Up. Atras ha, after combo, atras na, after combo, atras na, balik pinanggalingan, boy. Balik pinanggalingan, bes, balik pinanggalingan, gago, may pumasok. Di, makinig kayo, pre, nakikita ko. Ay, ipit kayo dyan. Makro lang. Makro lang, naka-BA ba kayo, bes? Sundan natin to, ito, chain, up. Tanga. Makro, makro. Ready, slow. Slow, up. Dito lang, ready, 1, up. Dito lang, wag, may kaya sa baba. Ready, chain, up. Sabi sa inyo, dito lang, ibis eh. Ayaw nyo makinig, napatay patuloy kayo. Ayaw nyo matras, bis. Papatay tayo. Hindi yan nyo lang, boy. Commander nila yun para, dun susunod yung ano, bis. Commander nila yun eh. Alpakar. Ay, pensa nyo dun sa ano. Tago kayo. 3, 2, tara pasok. Tara, mates. Tara, 3, tara lang. Ito, ready, chain up. Ready, slow. Up. Ready, 1, up. Ready. Chain up. Ready. Combo. Up. Ready. Nakarang. Ready. Low. Up. Wag. Ito lang. Tara, patay natin si Pepot. Ready. Chain. Up. Makro. Direct nyo na dito, boss. Dito lang. Dito lang. Tara, silip tayo, Ara. Tara, silip. Ready, slow. Slow. Up. Yay ko. Ready, chain. Atras. Elis kayo, boy. Babalik tayo. 3, 2, tara, balik. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Wala na. Makro. Dito lang. Tara, papail tayo. Tara, MH, tara, 3, 2, tara, baba. Wala. Paikliban tayo, didikitan tayo niya ni, Kirk din. Okay, dito lang. Tara, par nga tayo, pre. Par. 7. Okay, par. Okay, dito lang ah. Dito lang muna. Dito ko papasok. Dito lang, di pa papasok. Light speed kayo ah. Tara, portal tayo, 3, 2, tara baba. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Atras. Tang ina mo, lumabas sa portal mga gago, no? Kailangan talaga paangatin natin, boy. Lumalabas, marunong na. Dito lang. Taas lang, sa taas lang.
Lumalabas sa portal yung mga gago. Dito lang muna, dito lang muna. Oo, hindi rin kasi sila tumatama, bis. Dito lang. Tara, silip tayo portal. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Ready, slow. Burat yata to, slow up. Ready. Portal, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Ah, makara na, makara na, makara na. Ubus na, ubus na, ubus na, ubus na, ubus na, ubus na. Ano na yung may Martinixie? Tong ina mo, nga, nakarami si Nixie, bis. Nagago, konti lang, ano. Balikatan lang saan. Tara, pamid tayo, pre. Ay, hindi. Wag. File tayo. File tayo, mabilisan lang. Tara. File tayo. Oh, patay mo, Maki, oh. Okay, dito lang sa kanto. Lay, MH, makakawala na yung burat. Tara, 3, 2, tara baba. Ready, slow. Slow. Ayun, oh, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Talikod ha. Kilaboro to ha. Ready. Slow. Up. Ready. At nakaro. Ready. Combo. Up. Makaro. Emits na tayo dito. Ah, LS. Makaro. Silip tayo L. Ito, ready. Wag. Angat. Pabibilang kayo yan. Makaro. Bula nyo ito yung burat. Makaro lang. Dito lang. Ayun, may kill, oh. Okay, dito lang muna. Ito, Nimrod best ah. Wala naman tayong mga BA, no? Maro na BA, tsaka si Chambe. Wala. Nandiyan na kayo. Tara, papar tayo, best. Papar tayo, pre. Nandiyan na kayo. Pumasok. Andiyan sila dyan. Nabubuang na yung commander ng Chaos Boy. Abol sila ng abol. Dami nila. Dinilati yung build nila. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba. Ready. Low. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Atras na. Sa mga bagong res yan. Okay, nandyan main natin, boy. Mag-andiyan na naman sila dyan. Papail tayo, guys. Papail tayo. Papail tayo, guys. Wala silang setter. Nadali sila ni Cebu. Ni Samar. Ni Davao. Hinan nyo. Ito lang, bes. Ito lang, nakapak pa sila sa labas. Dito lang, nakapak pa sila. Dito lang. LS na kaya. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Portal ah, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready. Makakarobos na. Ubus na mga tanga. Okay, dito lang, bes. Dito lang. Babawi yan. Nakilala ko yan, eh. Babawi yan. Kala ko yan, oh. Pustahan tayo, bugok. Babawi yan, oh. Oh. Sa labas pa, bes. Sa labas pa. Papakiramdaman sila. Nagtuturuan sino pa unang magiging tanga. Wala dyan, bes. Tara. Portal muna. Sino nandyan? Portal. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Harap likod ha, chain. Up. Isa pa, ready, slow. Up.
Ready. Combo. Up. Ready. One. Ang yahay ko. Ayun yung chain up. Makro. May chaos. Dito ba yun? Dito lang ha. Huwag kayo sa butas ha. Ayun o, ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Diba? Sabi siya, magiging pagkain lang sa atin yan, boy. Sarap. Tara, makro. Titigil na naman yan, dad. Sabihan mo na naman ng magic word. Ang inang yan. Tigil na naman yan, boy. Okay, makro lang, bes, ah. Makro ka lang, ah. Tara, portal tayo, 3, 2, 1, tara, portal. Ready, slow. Up. Atras na, atras na. Saan lang? Wag na. Baby, wag mo na ituloy. Ang kapal dyan. Diyos ko po. Dito lang. Ayos muna tayo. Tara, 3, 2, 1, tara lang. Siyempre, babawi yun, dad. Di pwedeng hindi babawi sa atin yun. Diba? Dito lang. Para papamid tayo, bes, ah. Papamid tayo. Ito, ready, chain. Up. Ito pa, already slow. Slow, up. Atras, slow, ah. Atras na, slow. Nice slow. Ah, balik na. Tangin na, iwan si Bugok, sayang. Ito, makakill mo, tamaki, oh. Tangin na, sarap nun. Nakatingin, nakaharap sila lahat sa chaos of tayo, di alam, malilikuran na sila. Baka na lang, Argok. Wala, hindi ka marereso dun. Makro. Argok. Apa ka lang. Yari ka. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Rest niya si Bugok, ha. Ready, 1, up. Rest niya si Bugok. Resto agad. Wala. Tara na. Wala. Cooldown. Okay, dito lang. Okay, pataranta. Dito lang. Oh, tara, angat tayo kanan. Angat tayo. Dito lang. Pagagalawin ko lang itong birador. Saglit. Dito lang. Naku po, 98, 6 deaths. Ina mo talaga, makakiyari ka. Mapatay ka daw ng chuplets. Nimrod, chuplets. Tara, 3, ito, tara ba? Ready, slow. Nakabiya ka, bes, okay, nabigit sa akin, ha. Slow up. Ready, chain up. Ready. Wag na. Lalabas na yan, boy. Lalabas na sa portal yan. Wag na dyan. Makro. Angat ulit dito, bes. Ina mo, okay. Ba't nasa top yan ka? Dapat ano lang tayo. Yung hindi tayo pupunta sa top para di yak yung mga iyakin dyan. Tara, baba. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Wag na. Atras na. Ina mo ba ako, inuubos mo na naman. Naku po, matatrash ka na naman, boy. Ito lang. Papamig tayo, bes. Makro. Papamig tayo. Dito lang, bes. Ang ino mo. Okay, sila Mugi, ah. Nakabiyaya ako, kaya didikit sa akin, ah. Makro. Yan nyo lang. Filter lang. Tara ba, makro. Dito lang. Dito lang, sige. Emich, baba tayo ba, ya? Emich, pula ba? Ano eh, pakiramdaman ulit. Makro kanan. Kanan.
Dito lang muna, bes, ah. Chaos to kalahati, ah. Tara, ay, hindi. Marami. Tara. Marami. Tara. Wait lang. Wag. Hintayin ko sila mag-clash. Tara, 3, 2, 1, tara. Ready, slow. Slow. Up. Makara, baba. Ito. Ready, 1. Ready, slow. Up. Full die natin. Hindi tayo tatama dyan. Ready, chain. Up. Ready, 1, up. Di talaga, wag na nyo lang pilitin, bes. Wag nyo pilitin, babalikan pa tayo niyan. Nemis na lang tayo dito. Hindi mabibigay, eh. Okay, nemis tayo. Tara, papamit tayo, boy. So, sa likod, oh. Ready, chain. Up. Makro. Baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1, up. Ready, chain. Up. QT, oh, paki-BA. Ready, slow, up. Wag na, hindi talaga mag-BA, boy. Makro, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Atras yan, isa pa, ready. Chain. Up. To, yung JL, oh. Ready, combo, up. Tang, yun lang. Takbo mo na, Maki. Yun lang, boy. Naisahan, nakabawi pa sila, boy. Last minute, boy. Nakabawi sila, boy. Ang ina, nakabawi sila sa atin.